Al-Fatihah. Al-Fatihah. Ya kamu banyak bersalah salat mustaqim salat wajib Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang hikmah yang ke-12. Bismillahirrahmanirrahim. Ma nafa'al qalba syai'un mithlu azlatin yadkhulu biha midana fikratin. Itu hikmah yang ke-12. Ma nafa'al qalba syai'un mithlu azlatin yadkhulu biha midana fikratin. Bisa midana, bisa maidana, ya, dengan kasrah atau dengan fathah, ya, midana atau maidan. Midan, maidan, lapangan, medan. Ma nafa'al qalba syai'un mithlu azlatin yadkhulu biha midana fikratin. Dibaca dulu ini syarahnya. Ma nafa'al qalba ay qalbal muridi fi tathhiri min ghafalatihi wal qurbi ila hadrati maulahu syai'un mithlu azlatin ay i'tizalin 'anin nasi yadkhulu biha midana fikratin ay fikratin syabihatin bil midani litaraddudil qalbi fiha kataraddudil khuyuli fil midani. Wal muridu idza kana mukhalitan lin nasi ishtaghala nadharuhu bil mahsusati fala yatafakkaru qalbuhu illa fiha wala yazalu nadhiran illa li'alami syahadah fa idza antazalahum in akasal halu wa jala qalbuhu fi alamil ghaibi wa qad jaa fil khabari tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanatan. Wa qila li Ummi Darda makana afdal amali Abi Darda qalat at-tafakkuru wa dhalika li annahu yasilu bihi ila ma'rifati haqa'iqil asya'i wa ila ta'zimillahi wa ta'zimi kulli ma yurdihi fayaf'aluhu wa tahqiri kulli ma yuskhitu fayajtanibuhu wa yattali'u bihi ala khafaya afatin nafsi wa makayidil aduwi wa ghurrid dunya wa yata'arafu bihi wujuhal hiyali fit taba'udi anha wa yaslamu bihi minal afati an-nasyiati an mukhalatati ahliha wa bil uzlatil madhkurati yasulu at-tamarrunu alal khalwati allati hiya ahadu arkanit tariqil arba'ati binisbati lil muridin wa baqiha asumtu wal ju'u wa sahru wa bihadhil arba'ati tasiru al abdalu abdalan wa hadha kulluhu fi haqqil muridi alladhi yasluku binafsihi fa in kana tahta tarbiyati syaikhin fala budda min mukhalatatihi wa mukhalatatil ikhwani alladzina yu'aynahu ala suluki tariqi fa idza dhahabat ru'unatu nafsihi wa sara minal arifin fala tadurruhu mukhalatatul khalqi ajma'in li'annahu hina idzin la yara ghairallahi ta'ala wa alam anna al-fikrata hiya al-maqsudu wal uzlata wasilatun laha wa mu'inatun 'alaiha. Thumma bayyana al-umura allati tusibul qalba idza lam yahsul lahu tathhirun bi'azlatin wala fikratin biqaulihi. Ini yang ke selanjutnya, kaifa yusyriku qalbun syarul aqwan mu'minatun fi miratihi. Di lugat dulu.
manafa'an teu manfaat alqalba kana qalbu kana hate ay qalbal muridi tegasna kana hate murid fitathiri dina ngabersihkeun diri min ghafalatihi tina pirang-pirang goplahna itu murid tina pirang-pirang pohona eta murid wal qurbi jeung manfaat dina ngadeukeutkeun diri ila hadrati maulahu ka hadrat pangeranna itu murid. Jadi di garis bawahi ada dua manfaat untuk hati itu, satu fitathiri min ghafalatihi, yang kedua wal qurbi ila hadrati maulahu. Nanti dijelaskan dua poin ini. Naon syai'un taya syai'un fa'il tina nafa'a manafa'an teu manfaat alqalba kana hati naon syai'un hiji perkara mithlu uzlatin anu seperti uzlah. Naon uzlah teh antizalin tegesna ngajauhan nyingkahan anin nasi ti manusia ya dukhulu anu asub itu murid biha kalawan itu uzlah ya dukhulu asub si murid biha kalawan uzlah maidana bisa midana ya bi fathiha atau bi kasriha, difathahkan mimnya atau dikasrohkan mimnya, maidana atau midana bisa ya. Ya dulu asub si murid biha kalawan itu uzlah midana fikratin kana medan pikiran, kana lapangan tafakur ay fikratin tegesna tafakur sabihatin anu disarupakeun bil midani kalawan lapangan. Naon sababna li taraddudil qalbi, ini karena bulak-balikna hate fiha dina itu fikrah. Taraddudil khuyuli seperti bulak-balikna pirang-pirang kuda fil maidani di lapangan. Fal muridu mangka ari murid eta idakana di mana-mana bukti, di mana-mana aya itu murid eta mukhaliton cacampuran gaul berinteraksi bersosialisasi linasi jeung manusia istaghala mangka sibuk katungkul itu naon nadharuhu paningalina itu murid pailna eta istaghala maka sibuk katungkul jongjon naon nadharuhu paningalina itu murid bil mahsusati kalayan pirang-pirang perkara anu ka indra anu kasat mata fala yatafakkaru mangka henteu tafakur henteu mikir-mikir naon qalbuhu hatena itu murid illa fiha angin dina mikiran itu mahsusat teh hadomir kana mahsusat wala yazalu jeung teu eureun itu murid nadhiron ningali ilali alami syahadati angin kana alam syahadah we alam nu nyata alam dunya alam nu kasat mata henteu tembus ya Allah Subhanahu wa taala kahijab sebab sibuk tah tinggali makhluk. Faidha tazala maka di mana-mana ngajauhan itu murid hum kanas in akasa. Maka sabalikna naon alhalu tingkah. Wajala jeung muter ngubeng nguliling naon qalbuhu qalbuna itu murid fi alamil ghaibi di alam gaib. Waqad jaa sareng teman-teman parantos sumping bil khabari dina khabari dina hadis naon tafakkur saatin khairun min ibadati sab'ina sanatan. Tafakkur saatin ari tafakur sasaat sawaktu eta khairun leuwih alus min ibadati sab'ina tinimbang ibadah 70 naonana sanatan tauna tamyiz ya sanatan. Wakila jeung dicaritakeun li Ummi Darda Umi Darda ditaros Umi Darda maka nak ma ari naon eta kana aya bukti itu ma eta afdal a'mali Abi Darda pang utamana pirang-pirang amal anu dipidamel ku Ibu Abi Darda. Umi Darda ditaros maka na afdal a'mali Abi Darda ma ari naon eta kana aya bukti itu ma eta afdal amali Abi Darda pang utamana pang afdalna pirang-pirang amal Abi Darda itu pertarasanana amal nu paling utama naon anu dipidamel ku Abi Darda qalat ngawal Ummi Darda at-tafakuru eta tafakur. Jadi amal anu paling utami anu dipidamel ku Abi Darda Ummi Darda at-tafakuru tafakur
Wadalika jeung ari itu tafakur eta li annahu karna saanyana itu tafakur yasilu napi dugi murid bihi kalawan sabab tafakur ila ma'rifati haqaiqil asyai kana ma'rifat terang uninga nyaho kana pirang-pirang hakikat pirang-pirang perkara. Hiji tafakur teh poin yang pertama yasilu bihi ila ma'rifati haqaiqil asyai. Dua wa ila ta'zimillahi napi si murid teh kana ngagungkeun Allah wa ta'zimi kulli ma jeung ngagungkeun sakur-sakur perkara yurdi anu mikari itu Allah kan itu ma fayaf'alu maka migawe itu murid hukana itu ma wa tahkiri tah jeung nepi kana ngahinakeun kulli ma sakur-sakur perkara yuskhitu anu benci anu bendu Allah kan itu ma fayajtanibu maka ngajauhan murid hukana itu ma wa yattali'u ittala yattali wa yattali'u jeung ningali si murid bihi kusabab tafakur ala khafaya afatin nafsi kana samar pirang-pirang pancabaya nafsu ya. Jadi apalnya ho ningali kana samarna pirang-pirang pancabaya nafsu bahayana nafsu penyakit-penyakit hati jeung ningali wa makaidil aduwi jeung kana pirang-pirang tipu daya musuh setan teh innahu lakum aduwwum mubin wa gururi dunya jeung kana pirang-pirang tipu dayana dunya wa yata'arrafu jeung ma'rifatnya ho itu murid bihi kalawan itu tafakur wujuhal hiyali ya wujuhal khiyali karena pirang-pirang wajah, pirang-pirang bentuk, pirang-pirang wujud tipu daya ya teka belejog gitu. Fitabaudi dina ngajauhan ahanha tina itu tuh ngajauhan anu di luhur disebutkeun teh nya gitu. Khafaya afatin nafsi wa makaidil aduwi wa gururi dunya eta pitabaudi dina ngajauhan ahana tina itu khafaya afatin nafsi wa makaidil aduwi wa gururi dunya wa yaslamu jeung salamat itu murid bi kalawan tafakur minal afati tina pirang-pirang bahaya annasyiati anu timbul anu muncul an mukhalatati ahliha tina cacampuran rejeng-rejeng gaul jeung ahlina itu dunya wabil uzlati jeung kalawan uzlah al madhkurati anu ditutur yasulu hasil naon at-tamarrunu tamarrun ngalatih diri biasakeun jiwa alal khalwati kana khalwat allati anu hiya ari itu khalwat eta ahadu arkanil tariqil arbaati nah sok urang dibahas nya dimotivasi inspirasi para santri alati anu hiya ari itu lati eta ahadu arkani tariqil arbaati salah sahijina pirang-pirang rukun tariqah anu opat binisbati kalawan disebutkeun lil muridin ka pirang-pirang murid wa baqiha jeung ari sesana itu arkanu tariqal arbaah arkanu tariqil arbaah eta asumtu naon asumtu teh jempe menang repeh teu loba ngobrol teu para ruguh korumpi gosip ya asum tuh menang repeh jempe diam wal ju'u jeung lapar perih beteung balas loba puasa ya wasahru jeung melek perih panon balas loba melek ya eta jadi uzlah sumtu ju sahru ju sumtu uzlah eta wa biadil arbaati jeung kalawan ieu anu opat eta teh aju asumtu asahru al uzlah asumtu alju asahru wa biadi jeung kalawan ieu anu opat tasiru jadi saha al abdalu wali abdal abdalan kana jadi wali abdal tuh ku opat ieu wali abdal jadi wali abdal karena opat wah santri geroh ya opat jadi wali naon wali abdal lain wali kukun ya jadi wali no opat itu teh kerennya tuh ya kebuka tah dina syarat wa biadil arbaati tasiru al abdala abdalan
wa bihadhihi jeung kalawan ya anu opat tasiru jadi saha al abdal wali abdal abdalan kana wali abdal wa hadza jeung ari ieu anu dicaritakeun madzukira teh kuluh tegasna itu hadza ya kuluh tegasna sakabehna ieu hadza fi haqqil muridi din hak murid alladzi anu yasluku ngambah itu lati binafsi kalawan dirina itu lati fa in kana jeung lamun mah bukti itu murid tahta tarbiyati syaikhin emang muridnya di bawah tarbiyah syekh ya bimbingan didikan syekh mursyid fala budda maka teu menang teu mesti min mukhalatatihi dina mukhalatah cacampuran sasarangan sareng itu syekh wa mukhalatatil ikhwani jeung rerejengan campur gaul berinteraksi dengan dulur-dulur jeung ikhwan alladzina anu yu'ainuna nulungan itu ladzi ngabantu itu ladzi hu ka itu murid ala suluki tariqi dina ngambah perjalanan ya dina ngambah jalan ka pangeran suluk teh fa idza dhahabat maka di mana-mana leungit naon ru'unatu nafsihi pirang-pirang kumprungna jiwa itu murid ya. kabodohan kakumprungan jiwa itu murid wasoro jeung jadi itu murid minal arifin ti jami-jami anu ma'rifat ka Allah ya jadi jami anu al arif billah man asyhadallahu ilaihi jami anu dimusyahadahkeun ku Allah ka Allah fala tadurru maka teu ngamadaratkeun hu ka itu murid naon mukhalatatul khalqi cacampuran jeung makhluk geus kitu mah teu ngamadoratkeun ka eta murid mukhalatatul khalqi cacampuran gaul jeung makhluk ajmaina tegasna sakabehna liannahu kana sanyana itu murid hina idzin dina nalika tak karena itu tetah dina nalika sara minal arifin ta liannahu kana sanyana itu murid hina idzin dina nalika sara minal arifin jadi tigalangan jami-jami nu marifat ka Allah layaro maka teu ningali itu murid anu jadi minal arifin teh ghairallah teu ningali kasalian Allah taala nu walur Allah wa'lam jeung kanyahokeun ku anjeun annal fikrata kana sanyana ari tafakkur hiya itu fikrah eta al maqsudu anu dimaksud wal uzlata jeung sanyana ari uzlah eta wasilatun wasilah cukang lantaran laha pikeun fikrah wa mu'inatun jeung ngabantu nulungan alihah kana itu fikrah summa bayyana teras ngajelaskeun musannif al umura kana pirang-pirang perkara allati anu tusibu tumiba itu lati al qalba kana hate idan lam yahsul di mana-mana teu hasil lau pikeun itu murid naon tathirun bersihkan diri bi uzlatin ku uzlah wala fikratin jeung teu hasil ku tafakur bi qoulihi nanti ada bahasan selanjutnya kaifa yusyriku qalbun surul aqwan muntabiatan fi miratihi am kaifa yarhalu ila Allah wa mukabbalun bi syahwatihi am kaifa yatmawajduhu la hadrat Allah wa lam yatatahhan min janabati ghafalatihi am kaifa yarju ayyafama daqaiqal asra wa lam yatub min hafawatihi hikmah yang ke-13 ya. Ya, jadi disebutkan di sini mana fa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha midana fikratin. Mana fa'a henteu manfaat al qalba kana hate naon syai'un hiji perkara mithlu uzlatin anu seperti uzlah. Yadkhulu asub si murid biha kalawan itu uzlah midana fikratin kana lapangan berfikir medan tafakur ya. Hate teh sarua jeung badan ya badan orang badan kita suka sehat suka sakit ada kalanya sehat ada kalanya sakit hati pun demikian hati itu ada kalanya sehat ada kalanya sakit ya kalau sakit jangan dibiarkan harus cepat-cepat diobati ya bahaya. Karena kalau kita punya penyakit hati dibiarkan tidak diobati ke bawah mati. Wa ammal ladzina fi qulubihim maradun fazadatum rijsan ila rijsihim wa matu hum kafirun. Dan ada pun orang-orang yang dalam hatinya ada penyakit bertumpuk penyakit hati tidak diobati ke bawah mati. Wa matu hum kafirun maka matinya dalam keadaan kufur. Hati adalah sentral. Hati itu sentral. Sampai-sampai disebutkan kata Nabi, sahabat Nabi, ala inna fil jasadi
mudghah idza saluhat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wa hiya qalbu. Ketahuilah dalam tubuh kita ada segumpal daging mudghah. Manakala segumpal daging tersebut baik beres soleh, baik beres soleh semua anggota tubuh kita. Kalau segumpal daging tersebut rusak jelek, maka jelek seluruh anggota tubuh kita, rusak seluruh anggota tubuh kita. Apa segumpal daging itu? Ala wa hiya qalbu, itulah hati. Nah, ada cara supaya hati itu sehat, baik, bersinar. Ini mana fa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha midana fikratin. Untuk mensehatkan hati, ya, memperbaiki hati supaya hati bersinar, diantaranya dengan uzlah. Apa bahasanya? Manfaat, tidak manfaat al-qalba kepada hati apa syai'un satu perkara mithlu uzlatin seperti uzlah. Ya dulu masuk murid biha dengan uzlah midana fikratin kepada medan pikiran, lapangan tafakur. Nah, maka disebutkan di syarahnya ya. Ini alih bahasa bagi yang belum mengerti bahasa Sunda. Ay qalbal muridi, manfaat kepada qalbu murid, hati murid. Manfaatnya apa? Satu, ini poinnya, fitathiri min ghafalatihi, di dalam membersihkan diri, membersihkan hati min ghafalat, ini jamak ghaflatun, ghaflatani ghafalat, dari berbagai goplah. Goplah itu lalai, lupa hati ya kepada Allah. Satu tah manfaatnya itu fitathiri min ghafalatihi, membersihkan dari lalai. Yang kedua wal qurbi ila hadrati maulahu, manfaatnya itu untuk mendekatkan diri kepada hadrat Tuhannya si murid, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada manfaat bagi hati ya seperti uzlah, katanya gitu. Apa uzlah itu? I'tizalin anin nas, menjauhi manusia. Nah, gitu. Ini dilatih. Nanti kalau sudah terbiasa, nggak usah uzlah lahir, maksudnya kita menjauh dari manusia. Nanti kan ada latihannya ya. Sudah uzlah misalkan sehari, 2 hari, 3 hari, ini kajian umumnya gitu, seminggu, 2 minggu bareng lagi sama makhluk, berinteraksi, berkomunikasi, bersosialisasi, wah masih terpengaruh ya, belum bisa istiqomah, dilatih lagi. Nanti kalau sudah terbiasa, kita justru uzlahnya al-khalwat fil jalwat ya, bahasa orang Sunda mah nyumput di nu rame, nyumput di nu caang gitu ya, gitu. Kita lahiriah berinteraksi, bersosialisasi dengan makhluk, dengan manusia, tapi batinnya bareng-bareng dengan Allah, uzlah. Alhamdulillah sudah ada metode ya, alat materi yang ditanamkan di dalam hati sehingga kita bisa uzlah kapanpun dimanapun. Kata pengersa Abah Anom ke Abah Awas, uzlah urang mah ulah ka gunung, ulah ka goha, ka gua, ka mana tuh, ini ke Jakarta kanu rame, dilatih. Wajar we atuh lamun ayeuna hebat di leuweung, di hutan, di gua mah paling nu ngaganggunan teh naon, leungit mana ya gitu. Tapi lamun di Jakarta, waduh berat uzlahna. Di kota-kota besar, ke kota, wah kan loba dajal geus mararuncul. Tahu dajal, ada dajeng bujahan. Subhanallah, cek budak santri teh dilema itu. Andilau antara dilema dan galau. Ya, satu sisi ya menyebutkan jangan lihat. Di sisi lain, atuh sekali mah tuh cenanya gitu. Kan dilema, ditinggali dosa, teu ditinggali lebar mubadir. Ya, banyak yang pakai you can see like mong, kamu dapat melihat kalek nuka temong. Nah itu kan rintangan, tantangan, kuat ente, dikuat-kuatkeun deh. Gitu ya, itu tantangannya memang berat kalau bisa uzlah di tempat yang ramai itu, maka dilatih ya. Uzlah itu i'tizalin adinas, menjauhi manusia ya gitu. Yadkhulu biha midana fikratin, masuk murid dengan uzlah itu ke lapangan berfikir ya, fikratin, pikiran, tafakur itu syabihatin bil midan, diserupakan dengan medan, lapangan. Litaraddudil qalbi, karena bolak-baliknya qalbu fiha di fikrah itu. Kata radudil khuyului, ini seperti bolak-baliknya kuda fil midani di lapangan. Kuda dilepas di lapangan, bolak-balik. Nah, qalbu kita taraddud, bolak-balik fil fikrah, di dalam berfikir gitu ya. Nah ini uzlah yang
optimal itu karena mengoptimalkan tafakur, berpikir. Abi rek uzlah ini teh ka mana tuh ka lantai 3 tuh cenah tong jauh-jauh rek dieu teh luhureun munara segitu cicing lain mikiran itu para ruh kalah ngalamun lamun kabogoh nya lamun aduh Gusti abdi ya can menang wae jodoh eta mah urusan duniawi eta mah ngalamun lain eta mah malah benar gitu matak disebutkan manafal qalbasyan mithl uzlatin yadkhulu biha bidana fikratin karena uzlah ini masuk ke ranah tafakur yang nanti disebutkan bahwa tafakur itu tafakuru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanah. Tafakur sesaat bisa semenit, 2 menit, 1 jam, 2 jam proses yang dilalui sehingga bisa ini basor melihat af'al Allah. Tidak ada af'al diri sendiri, gawe diri pagawean diri, laingan saukur sorangan anu sejen, gawe makhluk, aing afal Allah, we. Eta basor ningali afal Allah, teu terhijab. Ru'yatul haqi fil khalqi. Ningali hak di hak makhluk, eta kan banyak nu mahjubin, ghafilin. Nah, sebatas ningali makhluk teh, makhluk we. Ya, ningali Mang Anas we. Teu tembus kanu nyiptakeun Mang Anas ngagarakeun Mang Anas. Tapi kalau dengan tafakur Gusti ieu teh Mang Anas teh subhanallah nya tingali dedeg sampai rupa hade gitu tah. Ieu teh ciptaan Allah gitu. Ya. Gusti eta Mang Mahbub meni soleh eta kamari tugas manqobah meni pikayung-yungeun eta digerakkan ku Allah, afal Allah. Tuh kan, tafakur itu basar melihat afal Allah. Itu basar nyambung deui kana naon? Kana muraqabah. Al-muraqabah bukan basar lagi, basirah. Mata hati ningali kana naon? Sifat Allah. Kade deui nya geus diulang-ulang. Tafakur mah basar hasatun nazri ningali kana afal Allah teu kahijab ku makhluk. Anu kadua muraqabah mah basirah mata hate ningali kana sifat Allah gitu, kudrat Allah, iradat Allah, jamal Allah, jalal Allah, kamal Allah, sifat gitu. Ukatilu musyahadah sir ningali kana zat Allah da mal aya sifat mal aya afal komit aya zat tuh eta sasaat bisa jadi 1 menit 2 menit sajam 2 jam terbuka hijab jadi nalakafana tajali ma'rifat. Wah eta nilainya lebih baik daripada ibadah 70 tahun. Berang penting eta teh ya gitu. Nah jadi luar biasa ini uzlah, ini manfaatnya luar biasa karena ada optimalisasi dari tafakur ya. Fal muridu idza kana mukhalitan linnasi istaghala nadharuhu bil mahsusat. Ini konsekuensi logisnya, maka murid di mana-mana campur gaul berinteraksi dengan manusia, wah sibuk itu penglihatannya itu dengan mahsusat. Mahsusat itu yang bisa dilihat, diraba, diterawang, duit ya. Mahsusat itu perkara-perkara yang bisa kita indera ya, dilihat, didengar, dicium, diraba gitu. Itu yang kasat mata, hanya sebatas itu saja gitu. Tinggal makhluk dengan makhluk gitu. Hijab akhirnya mah gitu. Sebab katungkul ta. Ya, maka disebutkan sini fal muridu idza kana mukhalitan linnasi istaghala nadharuhu bil masusat fala yatafakkaru qalbuhu, maka hatinya itu tidak bertafakur ya, tidak memikirkan ila fiha, kecuali memikirkan itu saja mahsusat, hal-hal yang bersifat indrawi yang kasat mata. Wal yazalu nadhiran illa li alami syahadah, terus menerus itu melihatnya itu yang kasat mata, alam nyata, alam dunia ini, akwan, athar, makhluk ya. Kemudian fa idza tazalahum in akasa al-halu wa jala qalbuhu fi alamil ghaib. Manakala murid tersebut menjauh dari manusia, uzlah, khalwat, in akasa al-halu, tingkahnya nanti berbeda ya. Sebaliknya maksudnya wajala qalbuhu,
keliling hatinya itu jala, ayo bahasa jaulah, tur wisata, jaulah ya, jaulah pergi berwisata. Hati itu berwisata, yang tadinya kalbunya itu berwisatanya hanya sebatas mahsusat ya, hanya sebatas yang alam syahadah, akwan, athar, makhluk, uzlah mengembangkan, mengoptimalkan pikiran ya, memikirkan keagungan Allah. Akhirnya ini jadi wajala qalbu fi alamil ghaib, alam ghaib ya, mulki, malakut, jabarut, lahut, tidak sebatas alam mulki atau alam nasut ya. Wa qad jaa fil khabari tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sabina sanah. Maka disebutkan dalam hadis tafakkuru sa'atin, tafakur sesaat ya, sewaktu itu relatif. Mau yang kalau memang dibuka hijabnya cepat oleh Allah 1 menit brai, wah langsung 1 jam, 2 jam, 1 hari ya, terserah 1 saat bukan. Khairun, lebih baik daripada ibadah 70 apa nih sanatan tahunnya. Wakilah Umi Darda. Umi Darda ditanya ini, Umi Darda istrinya Abu Darda, sahabat Rasulullah SAW. Maka Abdul amal ya Abi Darda, amal apa yang paling utama yang dilakukan oleh Abu Darda? Qalat at-tafakur, tafakur. Tuh ya, tafakur katanya. Kenapa coba tafakur ini menjadi amal yang paling utama? Ini ada penjelasannya. Wa dzalika li'annahu liyasilu bihi ila ma'rifati haqa'iqil asyai. Satu ini poinnya ya, silakan. Kalau mahasiswa nanti bisa diskemakan ya. Oh, ini tafakur menjadi amal yang utama karena satu li'annahu yasilu bihi ila ma'rifati haqa'iqil asyai. Ini murid bisa sampai kepada ma'rifat, mengetahui haqa'iq. Haqa'iq itu jama' min hakikat, berbagai hakikat, al-asyai berbagai perkara. Jadi berbagai perkara itu hakikatnya bisa diketahui dengan tafakur, mikir, afala ta'qilun, afala tatafakkarun, afala tubsirun, afala tanzurun ya gitu. Itu kan tantangan Allah supaya kita mengoptimalkan ini nih pikiran gitu ya. Ulah elehku saya itu kan mikir gitu ya, jadi emang mikir. Satu itu ya, li'annahu yasilu bihi ila ma'rifati haqa'iqil asyai. 2 wa ila ta'zimillah, dengan berpikir itu sampai kepada tataran ta'zimillah, mengagungkan Allah. Kan kebanyakan kita mengagungkan makhluk, Allahu Akbar. Iya, ucapan Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Tapi dalam kesehariannya bukan Allah yang diakbarkan, jabatan yang diakbarkan, kedudukan yang diakbarkan, harta duniawi yang diakbarkan, popularitas yang diakbarkan. Itu kontradiksi. Kata Jerman, bahasa Jerman pagedrug gitu. Jerman itu pagedrug, kontradiktif, kontradiksi antara lisan dengan hati. Padahal dalam kaidah usul fikih disebutkan lawi ikhtalafal lisan wal qalbi fal mu'tabaru ma fil qalbi. Lawi ikhtalafal lisan wal qalbi, lawi ikhtalafal lisan ya wal qalbi fal mu'tabaru ma fil qalbi. Lawi ikhtalafal lisan wal qalbu. Law ya ikhtalafa kalau berselisih berbeda apa lisan wal qalbu dan qalbu. Nah, ya. Law ikhtalafal lisanu wal qalbu fal mu'tabaru ma fil qalbi gitu. Maka yang dihitung itu yang di dalam hati. Gitu. Kata ucapan Allahu Akbar tapi hati jabatan yang saya akbarkan itu jabatan itu yang dihitungnya. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ucapan tapi sholatku untuk calon mertua gitu ya, atau untuk si neng ya, itu berarti yang di hati yang hitung itu ya. Maka penting kita punya materi yang ditanamkan di dalam hati supaya ingatnya kepada Allah. Maka itu yang dihitung. Lawi ikhtalafal lisan wal qalbu fal mu'tabaru ma fil qalbi. Lau ikhtalafa, seandainya berselisih, kontradiksi apa lisan wal qalbu dan hati berselisih, berbeda antara lisan dengan qalbu dengan hati, fal mu'tabaru ma fil qalbi, maka yang dihitung itu apa yang ada di dalam hati. Ya.
Itu yang kedua, keistimewaan dari berpikir itu. Yang pertama tadi apa katanya? Yasilu bihi ila ma'rifati haqaiqil asyai, bisa mengetahui hakikat berbagai perkara. Yang kedua, wa ila ta'zimillah, bisa mengagungkan Allah, ya, bukan mengagungkan makhluk gitu. Dan kebanyakan kita terhijab, ya, bahwa mengagungkan Allah dikalahkan dengan mengagungkan makhluk. Mencintai Allah disisihkan dengan mencintai makhluk. Nah itu kan. Yang ketiga, wa ta'zimi kulli ma yurdihi, dan mengagungkan segala sesuatu yang diridhoi oleh Allah. Itu kesitu kesananya fayaf'aluhu, bukan hanya mengagungkan, fayaf'alu, dan mengerjakan, mengamalkan, melakukan itu muridhu apa-apa yang diridhoi oleh Allah. Nah, kan dengan tafakur itu nanti berpikir, iya teh Allah ridho teu nya gitu. Ini saya melakukan ini diridhoi Allah tidak? Dilakukan Allah, laksanakan, kalau tidak tinggalkan. Jadi itu mikir gitu ya. Nah, disebutkan fayaf'alu. Kemudian watahkiri kullima yuskhitu, dan menghinakan segala sesuatu yang dimurkai oleh Allah, dibenduan ku Allah. Ya teh dibenduan ku Allah. Fayajtanibuhu, maka menjauhi itu murid kepada apa-apa yang dimurkai oleh Allah. Sebab orang berpikir, oh iya tadi benduan ku Allah, tadi pikir itu ku Allah, jauhan. Kata tidak mikir mah aduh we tunggul dirarut jatang dirumpah kalaju nafsu marah-marah. Kan eta apapun dilakukan keun we lah, bahasana teh lain engke kumaha engke we, ini tuh mang abet kitu kumaha engke we, mang ne kumaha engke we. Nah, berarti mengabaikan, menafikan pikiran, tetap akur, berpikir, bahaya gitu. Mun berpikir mah oh banyak manfaatnya, yasilu bihi ila ma'rifati haqiqil asya, nuqada wa ila ta'zimillah, nuqatil wa ta'zimi kulima yurdihi fayaf'aluhu, dilaksanakeun diridhoi ku Allah. Wa tahkiri kulima, jeung hinakeun segala sesuatu yuskhitu anu dibenduan ku Allah, fayajtanibuhu, dijauhan gitu ya. Kemudian selanjutnya wa yaqtali'u bihi ala khafaya afati nafsi, itu melihat dengan tafakur itu perkara yang samar. Ini afati nafsi, bahaya-bahayanya jiwa. Nah, juga buat afat itu pancabaya, pirang-pirang pancabaya atau pirang-pirang penyakit jiwa, penyakit hati. Dengan berpikir kita mengetahui penyakit hati yang samar. Soal untuk berpikir mah, untuk bener-bener mikir nate lain dengan saukur mikir anu asal-asalan lain, tapi mikir anu dibarengan ku khasyatillah, khasyah sieun ka Allah, ya anu tadi teh mikir-mikir karena keagungan Allah, sehingga dia bisa mengetahui penyakit hati yang samar. Kalau tidak tafakur tidak bisa. Orang sombong untuk mikir-mikir biasa we, tidak merasa sombong, pada orang teh sombong ya, sombong orang teh teu berpikir, untuk mengoptimalkan pikiran, tidak introspeksi diri, sombong tengah rasa sombong, cuek we, nah tengah rasa sombong, pada sombong. Kapangina orang sombong teh mikir, aduh orang tadi ngomong naonnya, aduh orang tadi lakukan naonnya, aduh sombong orang tehnya, ya Allah Gusti paberian kemampuan abdi teh bersihan di penyakit kibir, sombong. Kibrun wahirsun syahwatun thumma hasad godobun bukhlun thumma hikdun qadwarod. Penyakit hati biang keladinya kibrin sombong, kibrun sombong, wahirsun ada demes itu tamak, tapi bukan urusan akhirat, urusan dunia, menghalalkan berbagai macam cara. Bata anu terdeteksi hari-hari sarakah ada demes mak sabab naon teu mikir gitu, tetap fakur, pemikiran diri gitu hari-hari. Kibrun sudah syahwatun, iya kedua malas santri, mikir-mikir, berjamaah cuek, terzikir cuek, khotaman cuek, ngaji biasa we gitu. Sebab temikir eta tidak bertafakur. Coba kalau tafakur, nya Gusti, habis teh cicing di pasantrennya. Budak sanawiyah alia para rabri manya abi ente pepikiran can eraku Allah atau eraku jelema proses. Coba kalau kita optimalkan pikiran kita, subhanallah akan muncul
al-haya rasa malu, akan muncul al-khasyah sieun gitu. Berproses, maka optimalkan pikiran teh. Jadi yaqtali'u bihi khafaya afatin nafsi, akan bisa mengetahui, akan bisa melihat penyakit-penyakit hati yang samar, terutama untuk kalangan santri apa malas sih ya. Coba dilihat tapakur. Nah, orang berbet malas kieu nya batur ngararapring berjamaah ke masjid, batur ngararapring enak zikir, batur semangat khotaman, batur luar biasa giroh kana ngajina. Ngaji teh batur malin saukur paksaan beban kewajiban, malah malin kewajiban malah si eta mah geus jadi kebutuhan. Malah si eta mah ngaji teh kebutuhan, kenikmatan. Jigana lamun sawaktu teu maca, sawaktu teu mutolaah, sawaktu teu ngapalkeun teh hareudang bayeung yang resah we. Nah, siga anu BAP teu cebok di geuleuh pan. Jadi kayak gitu tuh. Kalau kita selaku santri seharusnya tidak tambah ilmu, tidak tambah wawasan, kayak apa gitu, ada yang sangat nggak enak gitu. Si itu bisa gitunya banyak orang teu. Nah, itu tafakur. Abi cenah malas, lepas malas. Ya, lepas malas. Manfaat untuk diri kita, bukan buat yang lain, buat diri kita. Gitu. Nah, itu tafakur. Ya, tafakur lihat. Dengan tafakur yaqtali'u bihi khafaya afatin nafsi. Sifat-sifat nafsu anu goreng, penyakit hati anu samar, berai abdi sombong. Ganti sombona kunaon ku tawadu jeung tadoru ka Allah, tawadu DP handap asal ka pada manusia. Kamu jeung santri mah kamu orang status santri kan dalam ta'lim enggak boleh menghinakan diri kecuali bagi santri. La buddha temenang mesti santri menghinakan diri supaya bisa meraih manfaat dari semua, bukan hanya dari guru, dari teman-teman mendapat manfaat. Itu keistimewaan tina tawadu itu ya bagi santri itu. Maka saya sombong, buang sombongnya, ganti dengan apa? Tawadu. Aduh saya malas, buang, diganti dengan apa? Semangat ya, ulul himmah, punya semangat yang kuat, dedikasi yang tinggi, cita-cita yang mulia. Ya, wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan minal ilmi wasbah fi buhuril fawaidi. Tiap hari tambah ilmu ya. Gitu. Maka itu terbukanya dengan tafakur. Kalau Anda tidak bertafakur, hari-hari we sombong, cuek, malas, cuek, ya. Kemudian lagi kibrun wa hirsun syahwatun fumahasan, iri dengki, biasa we tengah rasa ya. Akhirnya terjebak dalam sesuatu yang jelek gitu ya, gitu. Wa yatalibi ala khafaya afati nafsi. Yang kedua wa makaidil adui. Nah, ini akan melihat berbagai tipu daya musuh setan. Ku tapaku nak kapangi ya, ieu mah pagawean setan, ieu mah godaan setan ya. Ganggu ngarongrong moal tuh. Bisa ditepis. Wa gururi dunya jeung ieu bakal apa karena tipu daya dunia gitu ya, tarofu bihi wujuhal hiyali, dan akan mengetahui dengan tafakur tersebut berbagai bentuk tipu daya. Sabab aina orang berpikir optimal, tafakurnya luar biasa, sehingga kita bisa mengetahui berbagai tipu daya yang dilakukan oleh setan, oleh nafsu ya, sehingga fitabau di anha, kita bisa menjauhinya. Jauhan tinggalkan tah eta buah tina tafakur eta teh ya. Itu waya selamu kadituna salamat we murid teh bihi kalawan itu tafakur minal afati tina pirang-pirang pancabaya, tina pirang-pirang penyakit annasiati yang muncul an mukhalatati ahliha tina campur gaul jeung ahli dunia. Nah, gitu. Salamat waya selamu bihi minal afati annasiati an mukhalatati ahliha wa bil uzlatil madhkurati, dan dengan uzlah yang ditutur yang disebutkan itu yasulu atamarunu tuh ke uzlah mah yasulu hasil atamarun, melatih diri ya, membiasakan jiwa, tamrin ya, alal khalwati, kepada khalwat. Apa khalwat? Allati hiya ahadu arkanil thariqil arba'ah. Ini yang habis disampaikan. Ini ada nih di sini ya. Jadi bukan tanpa dasar yang kemarin Abu bilang, ayo santri sok sing optimal
La budda li talibi ay li saliki min kathrati riyadhati wal mujahadati. Tidak boleh tidak, mesti harus wajib bagi kita seorang santri, seorang salik, orang yang berjalan melakukan perjalanan spiritual, perjalanan rohaniah, amah jalan ka pangeran, nyuk jalur kanu agung, tidak boleh tidak. Min kathrati riyadhah, dari memperbanyak riyadhah, memperbanyak mujahadah. Riyadhah disebutkan isin al-uzlah atau al-khalwat, ya, mengasingkan diri. Kalian bisa juga untuk lahiriahnya, rek uzlah tong jauh-jauh santri. Batur sararek keneh jam 1 jam 2 huda. Eta ke masjid, ya gitu. Lakukan amaliah mursyid. Setelah itu bertafakur, urang saya alat apa? Ya, dikir jahat terus dikir hopilah. Kalbu diaktifkan dengan dikir hopi, pikiran kita memikirkan berbagai keagungan Allah, termasuk introspeksi diri. Nutar diri ya. Banyak penyakit hati, banyak malapetaka bencana nafsu, ya. Matak dina bahasa tanbih, ingat sakabeh murid-murid ulah kabaut ku pangujuk nafsu, kagendap ku panggoda setan. Dua ini, ya, nafsu jeung setan duanya bersinergi. Geus we. Setan di luar semalatian hum baina aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim an syamailihim, depan belakang kanan kiri. Di dalam nafsu innaha aduun mahbubun innaha aduun min dakhilin, harmonisasi sinergi antara musuh dari luar setan, dari dalam nafsu. Geus we hancur we gitu ya. Maka terus orang rek uzlah rek khalwat amana tuh menyendiri di juru misalkan di masjid gitu. Ya, bertafakur uzlah eta. Kedua tadi daun asum tuh meneng diem repeh pada orang mau ngobrol terasa santri masal. Tapi nggak lama, Nabi kayak pernah jadi santri, malah mah dum tuh toliban, mazil tuh santrian, selamanya saya santri, gitu kan? Terasa sok santri ngobrol teh. Sebenarnya ngaji sekarang jam 22, jam 10 penting, karena dari mimiti kia ngobrol teh, jam 11 tuh, aku goleran, ngerti ngobrol kan emang kesarin can, kumanya kia, jam 12, jam setengah 1, jam 1 tak aku ngobrol. Ya, tak ada tong loba ngobrol lah, mending kita sarewe maksudnya naon yang persiapan, amun sare jam 11, jam 12, jam 1, jam 2 tuh ya, atau jam 3 maksimal 4 jam, amun jam 2, 12, jam 2, 3 jam cukup mengcover kegiatan orang full dari mulai bangun tidur sampai tidur lagi tuh ya. Asum tuh menang repeh jempe tong ngobrol teu pararuguh, cuam caem teu pararuguh, ngacacang teu pararuguh. Yang ketiga apa? Yang di sini? Alju itu lapar, puasa. Di sini mah riadoh makan banyak, makan enak kan orang. Ya, abi dulu setahun dari dulu Quran puasa, 3 tahun dari dulu khairat. Abah mah ya di Jumbara Rahmaniyah. Ya, tapi ada dikonversi ke yang lain apa asahru, roek gitu. Apa itu kita kan dibawa tahta tarbiyati syekh, harus ikut bimbingan syekh, kumasal syekh we ulah migawe segala sesuatu ila biidnihi ila birodati angin kalawan idin syekh ya, kahoyong syekh ngiring kadinya. Abge pernah beberapa kali mau puasa kangen waktu zaman di pesantren dulu hanya 44 kilo, paling gede 45 kilo itu. Ujang seberapa kilo? Di kilo di liter ujang ya. Dulu di pesantren 44 kilo. Sekarang kan 70 kan, cuma naiknya harus 20 genep kilo. Naik tuh, wah. Yang puasa gitu. Indah hati puasa 40 poin. Begitu ke Abah, mam, kan 2 kali, kedua kali rek puasa Daud mau puasa Daud, ya makan. Suruh makan, nah sudah ikut saja. Tapi Abah itu mengkonversinya ke apa? Ke asahru gitu. Malah kan kata Abah biasa kan ya 40 penting gitu ketinggalan amalia mursyid sok 40 penting coba diperakatkan lah. Terbiasa kan? Allah bisa karena biasa teh gitu. 40 malam amalia mursyid dilaksanakan dari mulai
mandi ya, Rabbian sini munzal mubarakawan tarul munzilin, mandi tobat, kemudian sholat tobat, sholat hajat, sholat tahajud, sholat tasbih, sholat witir, sok jangan kelewat sok 40 malam lah sok ya, riadah urang tamu jahadah urang ya, asahru melek cing sok melek asahru mah kurang mah dipermudah, asahru tadi dipermudah gitu. Asahru urang mah sare heula urang mah nya versi santri jam 10 sare, jam 2 hudang 4 jam kan lumayan, jam 11 sare, jam 3 hudang 4 jam kan lebih cukup. Sebetulnya mana asahru itu melek itu full itu untuk sare sapeting jeput, sebetulnya itu mana asahru itu ya, orang cat bisa full melek sebab orang melek tiap petingnya melek full 12 jam balas dendam pantah geus subuh teh sare eta juga nu kasurupan sare teh udang-udang asar mah sebuah di nepi ka kaliwat lohor ulah ya biasakeun ya biasain lah sok biasain ya biasakeun kata urang mah ya disiasati lah enggak melek semalam full ya jam 11 bangun jam 2 3 jam cukup ya asahru itu. Jadi di sini sebutkan bahwa yang 4 itu termasuk arkanu toriki ya, mana rukun torikoh yang 4 itu, rukun torikoh yang 4. Kalau dari di sini urutannya uzlah atau khawat, asumtu, alju, asahru atau asahru kalau dari belakang, alju, asumtu, uzlah atau khawat ya, khawat, sumtu, ju, sahru. Wa bihadil arba'ati tasiru al abdalu abdalan tuh sia. Ya, luar biasa dengan 4 ini ya, dengan khalwat, dengan uzlah, dengan sumtu, dengan ju, dengan sahru jadi wali abdal. Mandi optimal kerin opat ya enggak nya jadi wali ya, jadi wali ya. Cuma anak saya erek cenah opat ya digederegeun jadi wali ya nya. Wali naon wali daya. Jadi wali tegak apa utak abi kubari kadorong opatin opat ya. Al-uzlah, al-sumtu, al-ju, al-sahru ya, al-ju, al-sumtu, al-uzlah atau al-khalwat. Ini dasarnya opat ya gero terus sagawaya ya tanya sok gerak wali keren tuh. Wabihatil arba'ati tasiru al abdalu abdalan wa hadza kulluhu fi haqqil murid alladzi yasluhu bi nafsihi. Ini hak murid yang berjalannya dengan dirinya itu murid. Fa in kana tahta tarbiyati syaikhin fala budda min mukhalatatihi wa mukhalatatil ikhwan. Tapi kalau kita ada dalam bimbingan mursyid, dididik lewat tarbiyah syekh guru, maka fala budda min mukhalatatihi. Kita harus bergaul dengan mursyid, dengan syekh, sohbah bahasa abah. Kemudian ijtima, istima, ittiba. Ijtima itu kumpul, sohbah. Kemudian istima, mendengarkan, ittiba ikut. Ya, harus ini. Kalau kita di bawah tarbiyah syekh, maka kita harus mukhalatatihi, mukhalatah dengan syekh. Melakukan kebersamaan dengan syekh. Ya, itu. Dan bukan hanya itu, wa mukhalatatil ikhwan. Dan ini campur gaul jeung ikhwan yang dulu-dulu alladzina yu'inunahu yang bisa membantu itu ladina itu ikhwan ya kepada murid ala suluki thoriqi di dalam melakukan perjalanan gitu ya di dalam thariqah. Fa idza dhahabat ru'unatu nafsihi, maka di mana-mana hilang itu semua penyakit-penyakit hati ya, kebodohan-kebodohan jiwa, wasara minal arifin, murid itu naik. Nah, bukan hanya murid jadi arif, kan ada abidin, ada muridin, ada arifin. Nah, abidin itu sebatas ibadah we gitu. Nah, yang upaya jadi muridin, yang usul ke Allah. Muridin man arada yuridu iradatan fa muridun, orang yang punya keinginan, punya kemauan, ingin apa, mau sampai kepada Allah, berupaya. Maka kata lain dari
Muridin itu salikin. Salik itu orang yang berjalan, ya. Al-masyi ilal maqamati bi ilmihi wa bihalihi la bi ilmihi faqat. Tah eta di antara bisa oge eta. Ya, salik itu murid bisa maknanya itu al-masyi ilal maqamati bi ilmihi wa halihi la bi ilmihi faqat. Itu salik, orang yang berjalan, melakukan perjalanan, ya, menjalani atau tangga-tangga. Itu kalau kita enak dipermudah oleh Abah. Coba kalau dalam kajian-kajian kita kan kita ada makomat, ada halat kan, ya, gitu. Nah, itu dilalui semua dengan ilmu dan hal, bukan ilmunya saja. Kalau apa ilmu tapi halnya tidak dilaksanakan, sebatas ilmu justru jadi hijab. Banyak yang terhijab dengan ilmunya. Nah, makanya ada hijab namanya hijab nuroniyah. Hijab nur itu bersifat cahaya. Kita kaji, oh iya ma'rifat teh, oh iya tafakur teh, oh iya muraqabah teh, oh iya musyahadah teh, oh iya tajalli teh, oh iya fara teh, oh iya usul teh dipelajari. Tapi bet hesenya akhirnya geus ieu lain pagawean urang. Urang masih kan resep bubuy hui. Urang masih balaga digdeug geus ulah nu biasa we nu biasa. Geus ieu mah pagawean wali ieu mah. Tah, hijab eta mempelajari usul, marifat, tajalli, ya, tafakur, muraqabah, musyahadah, tapi sebatas keilmuan, tidak melaksanakan. Jadi hijab karena hijab nuroniyah, hijab zulmaniyah yang bersifat gelap gulita, ya. Aya hijab nuroniyah, aya hijab zulmaniyah. Hijab nur, hijab nar. Zulmaniyah teh nar teh, ya, aya dua, zulamil wujud jeung syawagilut tabi'ah. Zulamil wujud gablek we ningali wujud makhluk teh, ningali asar, ningali aqwan, ningali makhluk teh tetembus majubin gofilin eta, ya, ningali makhluk sebatas ningali makhluk we henteu ningali ka Allah. Nu kadua syawagilut tabi'at. Syawagil sibuk katungkul ku tabiat. Duh lapar euy, mana sangu blok. Aduh, warog alhamdulillah. Oh nu njeubeukkeun teh sangu. Sebenarnya eta we. Eta teh henteu tembus anu paparin wareg teh Allah. Henteu. Haus-haus mana cai lagu gitu. Seger menjagarkeun teh cai poho ka Allah. Teh ka mana Mang? Teh ka Panjalu. Mana tah berangkat ka Panjalu kana motor. Nu nepikeun teh motor poho ka Allah eta. Syawagilut tabiat. Ya. Tak saetik-saetik we urang mahnya salik al-masyi ilal maqamati bi ilmihi wa bihalihi la bi ilmihi faqat. Bisa jadi hijab. Ya, itu. Ari ilmu wungkul mabagin teu amal, kan? Man izada ilman wa lam yazad lahu dan lam yazad minallah illa hudan. Barang siapa yang bertambah ilmunya tapi tidak tambah amalnya, tidak tambah hidayahnya, tidak tambah takut kepada Allahnya, bukan tambah dekat kepada Allah, malah tambah jauh kepada Allah. Al ilmu bila amal kasyajar bila samar. Punya ilmu tidak diamalkan seperti pohon yang tak berbuah. Al ilmu bila amal karena hal bila asal. Punya ilmu tidak diamalkan seperti lebah yang tidak ada madunya. Malah neng al ilmu bila amal karojul bila dakar. Punya ilmu tidak diamalkan seperti laki-laki tidak ada burungnya. Ya, maka ada slogan di kita ilmu amaliyah, amal ilmiah. Punya ilmu amalkan amal dasarnya ilmu. Ilmu tanpa amal gagal, amal tanpa ilmu batal. Ilmu amaliyah, amal ilmiah. Punya ilmu amalkan amal dasarnya ilmu. Ilmu tanpa amal gagal, amal tanpa ilmu batal. Lagi ilmu amaliyah, amal ilmiah. Punya ilmu amalkan amal dasarnya ilmu. Karena ilmu tanpa amal gagal, amal tanpa ilmu batal. Ilmu amaliyah, amal. Gimana khidmat amaliyah, khidmat ilmiah, khidmat amaliyah, khidmat tambah amal kita, tambah ilmu kita, tambah ilmu kita, tambah amal kita. Ya, tuh. Dikit lagi. Wasoro minal arifin tuh, wasoro dan jadi itu murid minal arifin. Emang asup tuh karena golongan arifin. Al arif itu apa katanya? Man asyhadahullahu ilaihi. Man jami asyhada anu parantos kamu syahadahkeun hu kaitu man sa Allah ilahi ka Allah. Ya. Bersyukur kita di pesantren ada tradisi ngalogat. Leuwih apik eta teh bisa memahami secara detil
maknai secara detail, bukan secara global ijmali tapi tafsili. Keren. Hak al-muhafadzah alal qadimi sholih ini tradisi baik, lestarikan ya. Lestarikan. Jadi wal akhdu bil jadidil asalnya, dan yang baru yang bagus ambil gitu, ya. Ilmu lain pamajikan. Karena kena al-muhafadzah alal qadimi sholih wal akhdu bil jadidil aslah. Cuk Mang Anas teh, neng al-muhafadzah alal qadimi sholih wal akhdu bil jadidil aslah. Istilah mah bagus, pelihara. Lestarikan. Aduh, ayo nu leuwih hade. Ambil. Oh, eksekusi. Ulah beda makom Anas. Cuma Anas saya berani, tetapi istri saya lebih berani. Ya, saya tidak takut, saya berani, tapi istri saya lebih berani. Selalu rakene katanya gitu. Tapi dah bersyukur Mang Anas lamun sieun ku pamajikan, artinya menghormati. Lamun sieun ku pamajikan sebejat-bejatnya suami yang takut sama istri, di akhirat siksanya akan ringan. Sebab di dunia sudah tersiksa. Kalau udah soleh mali ibadah itu geus kabulumbung ya. Ya gitu. Nah ini manakala murid itu jadi dari golongan arifin, kan ada abidin, ada muridin, ada arifin. Kata lain dari muridin bisa salikin, rohilin, muhibbin, zahidin. Itu kata lain dari muridin. Kalau kata lain dari saliki, ada dari arifin, wasil itu yang sudah sampai. Orang mah salik mah tuh kadang-kadang salik orang yang berjalan, itu kudu ngalahin kasatik ya mau disebut salik ya, melakukan progres ente amalna mandek berjalan ente lain salik eta mah calik eta mah. Oh ya mamang mah sanes mang salik mang calik ya mana ngajodong wae. Batur mah seru banget, jangan ya gitu. Salik murid ya, rohil, zahid, muhib gitu ya. Maka kalau sudah mencapai tingkatan arifin itu murid bertransformasi, wasara minal arifin, murid menjadi arifin, menjadi arif, fala tadurru, maka tidak memadaratkan kepada murid salik ya, murid yang sudah mencapai derajat arifin. Apa yang tidak memadaratkan? Mukhalatatul khalqi, campur gaul berinteraksi jeung makhluk itu teu kapangaruhan teu. Geus jongjon eta mah gitu ya, tidak terkontaminasi oleh makhluk ajmain seluruhnya. Ya nahu hina idzin la yara ghairallah, karena sesungguhnya murid yang ketika sudah mencapai soro minal arifin, jadi dari kalangan orang-orang yang ma'rifat kepada Allah, la yara tidak melihat ghairallah kepada selain Allah. Nu ditinggalna teh Allah we gitu nya. La yara ghairallah. Wa'lam annal fikrata hiya al maksud. Fikrah itu yang dimaksud. Wal uzlah, ini uzlah, wal uzlah di atopkan kepada annal fikrata hiyal maksudu wa annal uzlata ya, wal uzlata wasilatun laha wa mu'inatun alaiha. Kalau fikrah itu yang dimaksud ya, kalau uzlah itu wasilah ya kepada fikrah yang membantu. Kieulah tuh ya secara sederhana urang teh hayang ya fikrah, berpikir, tafakur, tapi barang-barang nanti jeung jelema orang masih terkontaminasi. Kalah ningali teh karena dunya we, karena makhluk we. Nu tadi teh tuh yang di luhur teh. Jadi teu eureun ningali teh karena makhluk we, alam syahadah teh, alam nyata ya. Katungkulna ku makhluk fala yatafakaru qalbuhu illa fiha. Anu mahsusat teh anu kasat mata we, anu bersifat duniawi gitu. Sabab naon ya, interaksina ya urang can bisa lurus. Akhirnya sok uzlah tak uzlah teh itu menjadi wasilah orang bisa meraih ranah tafakur tah eta gitu. Mata teu kasup uzlah sujung rekaman mah uzlah tapi itu tafakur nanaonan atuh. Uzlah rek menyendiri gitu ngajauhan manusia tapi itu tafakur fi khalqillah, itu nafakuran karena dadamelan Allah, ciptaan Allah, karena keagungan Allah. Kalau ngalamun we menyendiri teh ngalamun, aduh urang ya. Nah, urang loba duit, urang bakal ini ka mana gitu. Terus neangan
calon pamajikan, wah hiji kaladangan nih sop 2 3 4 sarapan urang rek di Belanda, makan siang urang rek di Jerman, makan malam urang rek di Amerika. Nya sarapan deui di Singapura, makan siang di Singaparna. Wah kalamun we teh para ruku eta mah atuh lain uzlah eta mah nya, eta mah naon atuh. Naon bahasana teh nya. Uzlah mah eta tah wasilah jang tafakur eta uzlah. Tafakur anu dimaksud bray tafakur saatin khairun min ibadati sabina sana eta kadinya tah wasilah uzlah teh. Supaya orang mengoptimalkan potensi fikir aya gitu ya, membantu orang supaya berpikir. Titik summa bayanal umura, kemudian Allah menjelaskan berbagai perkara alati tusibul qalba ya, yang menimpa hati. Idza lam yasulahu tathiru idza lam yasulahu tathirun, kalau tidak hasil ya bagi murid pembersihan hati dengan uzlah, enggak ku uzlah ku wala fikratin ku fikir tafakur teh hasil teh eta teh pembersihan hati teh kayak kaifa yusyriku qalbun sarul aqwan muntabiatun fi mir'atihi am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa muqabbalun bi syahawatihi am kaifa yaqma'u ayyuhul hadratallah wa huwa lam yatatahhar min janafati ghafalatihi am kaifa yarju ayyafama daqaiqal asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Ini hikmah selanjutnya. Alhamdulillah. Allahumma salli ala nabiyil hashimi